jest półtorej długości buza. A po drugie co? Ja bym Januszowi nie powiedziała. Zajął 8 miejsce, 1600 metrów. Dwójka to Ore, wykonywany przez Małgorzatę Projekt, środeczek i Stefanii Góra, waga 58,5 kg. Ten koń był 5 i 12. Trenerka mówi, że Orem nie ma tyle energii co w poprzednich sezonach, co przekłada się na wyniki. Zanim szóstka, suwenir, przez Joannę Szybowską. Przez Kazimierza Ruskiego. Suwenir raczej preferuje dłuższe dystanse. Ostatnio w drugiej grupie zajął drugie miejsce, przechylając kolejny do Dzikowy Wilk. No ale ten koń też słabo startuje. W wstępie zazwyczaj i finiszem dopiero sobie dobrze radzi, ale to jest krótki dystans. Nie wiadomo, czy zdąży. 7. Silroy, trenowany przez Adama Wyżyka. 7. córka Joanna. Ten koń w tym roku 50. miejsce. Trener Wyżyk. Kurwa, stoję do siebie. A nigdzie pojechać, a nigdzie pojechać. Nie lecą, a wracają w domu jakby, nie wiem, coś się właśnie jak wygra. Jak wygra, to możesz brać. No. Lekko zareaguje nad grzeczkami. Grzeczkami, tam wytrzyma się na prowadzenia, grzeczkami nie przeczyta. Dawaj, Konrad! Mamy hat-tricka. Tak. Teraz słoneczko! No nawet ci krzyknęłam do Majaśka. Już tam myślałam, że ich połapię. Ale wiesz, to nie jest dystans, a który był tam? Myślałam, że nie za mnie zacznie do końca, co?